ROND BERLIN GERMANIAM ROND BERLIN GERMANIAM ROND BERLIN GERMANIAM Ah facciati alla finestra Ah facciati alla finestra Dov'è l'interruttore scusate? È da te Excel, è da te Ma lo dovrei attivare adesso? Non lo so, aspettiamo di far po' punti E poi giriamo Ah facciati alla finestra amore Dai Ah devo aprire la porta Credo per l'interruttore Eh direi di si Eh si Ah ma scema, me li rubi tutti Ah non sto sparando, sto sparando Quindi se io muoio sono morto Sì, com'è Il tempo che noi arriviamo è un po' difficile Cazzo non ho munizioni Neanch'io Inizia ad aprire allora No no, prendo l'M1 E tu che cazzo fai qui? Excel, sai che stanno entrati da te Posso difenderti da questa Eh, doppi punti No, lo sto difendendo io Da qua, da questa finestra Sì che può A scena che mi prende quelli qua Ottimo Sì sono io che ti sto salvando Ah Gianfi qua c'è il car C'è il cazzo Merda La connessione interrotta Connessione interrotta Gianluca puzzi di merda Gianluca è crashato Faccio non c'è Gianluca Gianluca host e crasha pure Ma tipo è normale Perché devo stare? Cazzo hosti De crashi Hashtag brutta merda Hashtag brutta merda User in your channel timed out User in your channel timed out Connection timed out Connection timed out E' stata una bella partita Però non è che mi piaccia proprio giocare così Oh ma hai visto Siamo arrivati al round 50 C'è stata una laggata E ci ha portato al cinquantesimo round Idiota mi sentivo io Già un senso di merda Non lo sta Perché me lo stava scrivendo Cazzo Lui ci sentiva però Intanto era uscito da DS E su TS E non c'era nessuno Sì appunto Però lui ci sentiva Quest'uomo sente le voci Ti c'è riso Ha crashato dopo 20 minuti Però mi sentivo Ma voi non mi sentivate Il problema è che io ho il nato chiuso adesso Perché aprendo il nato Non riesco a ostare più di tanto Devo stare io No qualcuno che abbia il nato aperto ignorando Io c'ho il nato aperto Vai ho sta Shen Ho sta Shen Ce l'ho tutto aperto Io pure ce l'ho aperto Non è vero Shex Non è vero Io ho sempre il nato aperto su tutti i giochi No non è vero Va bene Allora invita Allora adesso devo fare con tab O devo provare dell'elenco degli amici qua Vabbè ho capito Te vuoi invitare io perché Devo invita io Perché è stupido Tieni Shen Ti ho invitato Devi premere solo F10 Ah ma c'è Ah con F10 arrivo direttamente Ah non lo sapevo questo Non so come tu abbia fatto finora Vado in basso destra Amici inviti ricevuti Accetti No vabbè non ho parole Esiste anche la tab Inviti ricevuti Non l'ho mai vista Gianfio ti ho invitato Eh sto cercando di Genova Non mi riesce a entrare Perché Gianfio è il nato chiuso Questo non fa entrare Nessuna partita lo fa entrare Impressionante Non vorrei fare una battuta In ambito sessuale Quindi mi tratterrò Sarà da tutta chiusa Mi piace Allora quindi faccio con Alta No amici Che cazzo Mi potreste scrivere qualcosa Così ci veloci Siamo un in in Crediamo in te Ma se non mi scrivete Ecco Gianfio Ho trovato Gianfio Ma non mi fa entrare a me T'ho appena invitato Che cazzo rompi Ti giuro mi fa collezione Della conne della te Ah Gianfio Sblocca sto nato Per favore Che c'hai anche il culo rotto Ma che palle Devo fare il port forwarding Non mi apre le porte E pensa te Ecco Axel è arrivato Che ci posso fare Ma a verruga giochiamo Eh ma siamo in sotto a verruga Finiamo a verruga Oh regà Trovo il quarto Va bene No ma mi aspettate Ma si Aspetta trovo un quarto Intanto Ma come trovi un quarto Mi abbandoni così Allora Gianfio La matematica Vuole che siamo Io te Axel E mangiamo anche un posto La matematica Vuole Port Forward For Ok ho trovato un'altra persona Quanto so Perché te ne sei uscito dal server Quale server È del mio Eh ho tabbato Può essere che il gioco Smadonna Quando tappo Eh non va bene Perché Non può essere So che il gioco Smadonna Perché adesso Bella Bella la padella Ok invita Ma sei sicuro Che ti posso invitare Datemi un secondo Uno C'è un iphone Qua dentro C'è un iphone Lo invito io Eh ma qua siamo tutti android Come smettiamo la cosa Eh ragazzi Infatti Mi spiegherà Questo pezzo Di L'ha detto Come cazzo ti chiami Su Porca Troia Perché giocare Era impossibile Sei sempre iphone Sul gioco No Yes Ma E vabbè Aspettiamo Aspettiamo la potenza Della partita Californa Show me love Get bus Let's get fucked up Californa Throw it up Get bus Let's get fucked up